Sidaamu Sidaama calla ikkinni Itophiyu manni mittowa badooshshenna hojjana kalaqikkinni anga angasi mimmito amade juntanna shanen gobbankera juntu lemiina lamala diro mundeenke xuuxxinota massite Ameerikaho tuffe Ameeriku tuffino munde mundeenke hattee qole ninke aana kiifanni kawira daannota qirri yaatenninna koffi yaatenni insa amaxxitino hajo uurrinshansa rumushshunku buqqisate yitinoommo. Juuntu gobbanke worrari gedensa Meqele hizbe loosidhawo gede Itophiyu mangiste seraawite gobbara qoltu gedensa daye kae daye qalagale Itophiya worrariyo Meqele worrariyo Amaaru killile worraro Affaare gudiyo tennera kayinni mangiste qaxxalte adhitano xa adhitano irmijji asfallaagenna wossaanye ikkinotera Sidaamu hizbe no tenne la'e tenne salaamaawi salfe calla ikkikkiinni gimbaarete geeshsha taaggalatenna dayinoha junta qasse Itophiya natsa fushshate zigijju ikkitino gede gallatsaate. Techo dirira bero hananfe balaxote qixxaawo assinanni keeshshinoommo. Soorrote gashshooti gibbaati mukkurraamme wolqa juntuyti gobbanke diigate wo'naalsha assitino. Kayi ninke wedellu hee'neenna gobba didiigantawo yitaawota balaxote amande konni gariiti qeechanke fullammora hattono olantote waatinsara hee'noommota leellishate konne keeru dira fulle hee'noommo. Techo yawo gobbanke juntu qaseo qasansho hattee taqawamatenni makkalaakiyuno liyyu hayileteno ledo ninke ledo hee'noommo yaatenni gobbanke salaame daafira baalunku zabe ikkine qooma hasiissanno daafira tennera babbaxxino melekte sayisatenna gobbanke salaamera gobba hayileno anga wortaakki gede ninke kayi wedellunna woxxaate Itophiyu ilama baalanti gobbankera taaggalleemmo salaamese daafira uurrine galleemmo yitannoti adhineeti soodo tonaa saate jammarre fulle katama zoorra hee'noommo. Hiwaati higgi wodhe looso loosanno daafira anino daga'ya ledo gorche daga ledo anino qawale'ya daga ledo Hiwaati qase qase hare taaggaleemmo yitaatera shiqoommo. Ninke sae lemina sette diro Hiwaati yawo daganke iima lowo rakko iillishsho yibel sainkanni sai tonaa honse honsaana shoole maarote diro togo qoqqowu xa'mo adhe fuleyo manni iima lowo gawajjooti abbiteyo. Tini demmo Hiwaati gaamo daga ማለት gobbanke diigateeti alaaminsa konne horontanni taqaawwammeemmo yaate konniraati fulloommo. Gobbanke makalaakaa gonne ikkine ka'ne gargadhinammora olammammora fullo. Bashshono kuyi albano ninke gobbanke olamme adhinoommoreeti. Albano heewisamme yekkisamme adhinoommo xaano Itophiyaanke Itophiyaanke heewisamme olamme sharramme bashsho adhano rosonkeetina xaano sharramme adhinammora makalaakayinkera gonne ikkine sharrammammora fullo mayatino labbaahu. Techo barra Juntay Hiwaati hattono soqqamaasinensa shuffisatenna masisate wirritino doogonni Itophiya xiibbaho gobbaadi wolquwara mittimmankenna xirchonke leellishe hexxo mudhitanno gede assate gobba gargartanno gargaraanonkera qotenne hee'noommo. Xaa geya assitinoenna abbitinoe gumira naaxxineemmo. Jawaatte yaate xaphoomunni mootimmanke woshshatto macciishshine hasiisahu baalunni sharramate feeffantoommore ikkinoommota leellishate uminne fajjonni kakkaine dira techo fultine juntanna juntu soqqamaano masissinoe daafira lowo ayirrinyi nooeta xawisanni hawalle keerunni daggini daae bushshu yaa baxeemmo. Juntu Hiwaati saiha lemiina lamala diro Itophiya gashshe mito shee mito mulqe adhino jironni ita giwe duuwe xaano marro qaraartino sharro haxonke dirrisinoommohu mootimmate fule roseyo gede mulqate Ikka gibbusiro Itophiya diige gobbaadi gobba wora reqecci asse diinaho sayse aate qasa hanafinkunni honsu agani kiiramino. Ninke kay Itophiyu daga bashsho isi babbandonkeha nafa ikkiro muli yanna kawa kalaqantino gobbate mittimmanni mitto afoo ikkine Juntu gashshootenna xa juntu assaano ikkito effi'ne giwankenni qaccete qaccete geeshsha mittee halamme sharramma leellineemmo. Xaa geeshsha assinoyi sharronnino junta ilaallate iima galadu gede rarra'a hee'reenna waamma hee'noommota kawaa xawisammora baxeemmo. Sidaamu daga annuwankenna akaakkanke aana Xaalaane dagge berono insa kaxxite Xaalaane gobbanke e'e. Xaalaane e'e yannate masaarinni gantannanke wonqotenna urdetenni goraadetenna billawunni saalfatte fultawo gede assino. Meehanna labbaa ikkine Itophiyu manni Amaaraho, Sidaamaho, Oromote yinummokkinni Affaarete woy wole gosaati yinummokkinni anganke mimmito amande gobbate naqqalante saalfatte fultawo gede assino. Baalunku meyaati labbaahu jawu shiimu gobbasi salaamera zawe ikke qooma hasiissasi. Gobbasi kisamahura Sidaamano ikkiro digoxanno. Berono digoxino, tewono digoxa, ga'ano digoxanno. Hattenneeti ani sayiseemmahu. Mikiniyaatu gobba salaame afidhukkinni ayino mine goxe galaahu dino. Gobbate salaame mittu mittu manchi qeecha fula hasiissanno daafo anino meyaata ikka'yanni meyaati hasiissanno aqimenni assa hasiissaere assatenna gobbanke Sidaamu dammo salaametenna ga'labbote zuurira badhera higaakkita xawisammara hattenne adheti fuloommahu ledo noomma macarrashu geeshsha salaame higga geeshsha dieeema minira salaamenke daafira gobbaati hee'noommohu. Kuyi albaano Sidaamu daga kawiinni Sumaalete geeshsha qabatto ittanni doogote reetanni dayino diina badhera qoltanniiti keeshshitinohu. Xaano ikkiro xaano ikkiro Sidaamu Sidaamu daga gede dayinoha juntano ikko wuccete hayleno worrartara hasidhaa wote mundeese kaffalte Itophiyuha dimbere miqichisenna mundeetenni huxxitara zigijju ikkite noota jaginannetese leellishawo. Wedellu tenne adhe dayino annuwanke raggeeti, gobba ba'aakki gede annuwanke adhe dagge raggeeti. Lawishshaho Aliito'oonni adhe daggino raggeeti. Xaaliyu gobba worrari yanna giddo Aliito hee'ratto onte diro callaati yee masaale reyino. Hakkoye qaale wedellu techo adhine dange gobba la'nanna ba'aakki gede juntu wolqa babbaxxitino hayilenni marre fulle olamme juntu wolqa diigate wedellu qodhine ka'noommoti tenneeti. Albi daga goowansa gorrantay, gobbansa adhitay, diina shorritay, diina qeeltay qassay daggino. Tewono kayinni ninkeno diininke diinu gobbanke worasara ninkeno wodhine dagudhineemmo, qanseemmo, xiimbeemmo yitaati nooe anera. Wedellu yawo ninke makalaakiyu gobbate olanto qotira uurrine hasiisaore ha'ne taaggalate geeshsha iilline ka'neentinni tenne gaamo badhera qolleemmo yitaati imnete noo. Labballu waajjitukkinni diinanke qansammora amate lamu hee'rirono mittu hare mittu qae agareenna hige annuwinke gaaddaa woteno qaete lalo towaata agara hasiissa. Shoolu hee'riro lamu hare lamu hee'riro mittu hare sharrammammora dimbaarenke xalaatu eanke ikkiro gede gonnete uurnammora mayatino labbaahu. Assinoyi sharronni juntu harancho yannara fittifata hanafirono alba hige qaafa ikkikkinni badhe hige xooqa nootanna xooqeno mare maaxama godi bashsho gedihu nookkita kunni ka'a qeelama isira ikkitannota xawinsanni assinayi sharrora Sidaami dagano ilasenni, wedellichisenni, gocisenni, bootisenni, sinqunni, togo dira fulte mooraaletenni iibbado Itophiyu dagara Badhete dugugguro ikkitinota kawaanni xawinsanni, tini ikkito jawaatte albirano suffo yaa banxeemmo. Kunni ledo amadisiinse Juntu Ditigirete gataraati hedosina xaano mangiste ikke Itophiya rosiyo gede shaara, rosiyo gede gadadisara, rosiyo gede mulqe gudisara hattono daganke mooraale xa afi'noommo kaayyo anga adhara assaano sharro ikkitinota Affaarete geeshsha daye leellishino, Amaaru qoqqowi geya daye leellishino. Konne ikkino daafira ga'a ninkewa dayenna ikkikkinni noowa marre halamme junta waama hasiissanota, juntu soqqamaano waama hasiissanota, insa soqqite agadhitino gobbaadi diinnankeno didandiitinanni Itophiya diiga yaa hasiissanota affine dira fultine xircho'ne leellishshinoonni daafira marro wirro hige galateemmo'ne. Umiha wottaaddaranke woyim makalakayinkera mundeno aanni woxe'yano aanni hurbaateno aanni meyatinna labbaahu mittuhunninni mittowa uyine urdetennino gonnensara uurrine makalakayinkera gonnesira albanna badhee uurrine naqalame fulate geeshsha sharrammammora doommo. Anino ane raginni albano taagayete xano ikkiro macarrashu geeshsha macarrashu geeshsha መስዋዕትነተ ከፈላይ geeshsha mangiste uutawo teliko adhe ጁንታ እንኳን መቀለኒ ጎባቴ ገጽቲ ሁናይ ገደ እታገላለሁ ታገላሜሞ ውጭቴ ግብፅና ሱዳን ግብፅና ሱዳን ከኢትዮጵያ ወረርታቴራ ሲዳሙ ገደና ኢትዮጵዩ ህዝበ ገደ ታጋላቴ badhera yineemmori dino Woxuyino ikko wolqateno ikko bashsho meyaati sinqe qixxeessite sinqe sinqissanna sinqe sinqisateno ikko noonkehu quchuminke zuurira meentu ledo kaa'lamme sinqeno tenne qixxeessine sa'noommo. Xaano ikkiro hasiisaare baalare anewinni agaramaha assate qixxaaweti noommahu yeemma. Anino nooe dandooshshinni daga'yanni daga'yanni wolqa'yanni geerchunni beettunni woxxaatetenni amuwunni beeqqeemmo yitaati nooe anera. Gobba amankeeti, amanke gobba ba'anna la'ne disa'neemmo. Ninke gedee wedelli Tophiyu deerri noo wedelli babbaxxitewo wolqasinni wolqa noo wolqasinni woxu noo woxisinni hattono babbaxxitewo wolqa noo wolqasinni sharramme gobba diinu anga korrine ha'neemmo yitaata sayiseemmo qeelle Tophiyu dagankera ikkitu. Umihunni basete harate geeshsha umo'ya fajjaanchoho, layinkihunni kayinni hakka geeshsha babbaxxewore mundee aatenni babbaxxewore insa qotira uurrate umi'ya ani yaw gillete dirijjiteraati looseemmo. Gillete dirijjitera looseemmo widoonni mittu agani damooza'ya eemmo baatooshshe asseemmo yitaataati qaale eoommo. Konni garinni makalaakiyu gobbate olanto qotira uurrineemmo yitaati imnete nooe. Aneno aneno ikkummaro basete geeshsha hare gimbaare'ya gobba Itophiya kinsara dasireemma, hare olameemma, noorano kuleemma, hare sharrameemma. Gobbanke salaame ikkita geeshsha mine goxateno dikkitaanke, goxxeyoreno kakkaanse ha'ne dimbaarenke huxxi'ne agadhineemmo. Bashshono huxxira rosonkeeti. Mitte deama hasiissaokkiti juntu meqelellano yaa dikkino. Juntu giddonkeno no. Juntu Hiwaati ledo Hiwaati gobbanke mulqitu yannara ledo mulqeehu ite itiseehu diiginohu insa soqqama keeshsheehu hakkuyi kawano dagate sharrammoha lawe kayinni daga wolaphitu gedensoonni isinni hanqe anera biilloonyi diillinoe yee hanga adhahu baalu bero tenne xa noo yannanni kaayyo hoogummoro juntu daanno wote kaayyo afi'rammora dandeemmona yaannotenni junta mayira kinsoyi yaanna gungumanna la'nanni hee'noommo. Kuni umisi godowira fittifataahu dagate bushsheota bade afaakkihu isiralla seekkuro dagaati dhibbaakkihu qotenke minenke afiinke cooraahuno noo daafira kuni mashalaqqenna wole wole giddo qole haare abbe juntu gawajjawo gede injo kalaqawokki gede junta koye giddonke noono seekkine afira hasiisawo. Junta irkisawu, shene irkisawu, Higgete hoolloyi ashshabbaare ikkiteyo daafira xa'misiisaaha ikkeyo daafira xa'me dandiinanni gede affiniro mashalaqqe uuyye, ki'neno sharramme yeemmo. Goofimarchohono konne juntu faniyonke ola qeelle qeelletenni latishshanke alba qolle sufisi'nammo geeshsha sharronke kaajjite hanaffo, kaajjite suffo, loosi'nanni assi'nanni hee'ne sharrammo, ga'labbonke seekkine agadhino yaa baxeemmo.